Djis kier a manda un pabien grandi pa Aruba henter pa loke ta trata nos bo ta bisa nos nos placa, nos moneda cu nos tin, e placa, e biljet nos ta yama e, nos ta mira cu e bankbiljetnan di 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 Aruba ta masha bunita mes, cu pronto lo drenta na figor. Hier en daar nos a scucha di diferente personanan ku tin diferente opinion ku sierto lèternan òf frasenan ta skibí na hulandes, esei tin di aber ku e lei eksistente ku tin. Ami no ke para keto ariba e parti ei, ami ke para keto ku e bankbiljetnan aki, nan ta hopi bunita, mi kier a manda un pabien pa e persona òf e personanan ku ta enkargá ku e proseso aki i ojalá pronto nos por tin e e bankbiljetnan aki den sirkulashon. Sierto featuresnan den nan ku ta hopi importante pa protehá nos bankbiljetnan pa hendenan no falsifiká nan i e featuresnan aki ta hopi moderno ku ta hasi e segun Banko Sentral hopi difísil pa por falsifiká nan. Mi kier a manda un pabien un biaha mas pa Centrale Bank, pabien na Aruba. Dios benshoná tur hende por tin bas di e plakanan aki den nan kartera.